Реббидин Къанунда кхьенвайвал, вири лазим крар авунар куьтягь хьайила, абур Галилейдиз, чпин Назарет шегьердиз хтана. Аял къвердавай чӀехи жезвай ва къвез-къвез къуватда ва камалда гьатзавай. Ам Аллагьдин нуьсретдик квай. Гьар йисуз адан диде-буба Ярусалимдиз Песагь суварик фидай. Къайда яз, суварик Ярусалимдиз фидайла, абуру аниз 12 йиса авай Иса сад лагьай гъилера тухванай. Суварин йикъар куьтягь хьана, абур элкъвена хквезвайла, гада Иса Ярусалимда амукьна. Ам хквен тийизвайди адан диде-бубадиз эвелдай чир хьаначир. Абуру ам масабурухъ галаз хквезва жеди лагьана фикирнай. Амма са йикъан рехъ атӀайдалай кьулухъ абур мукьва-кьилийринни танишрин арада гададихъ къекъвез хьанай. Ам жагъун тавурла, адахъ къекъвез элкъвена Ярусалимдиз хъфенай. Пуд йикъалай абуруз ам Аллагьдин КӀвале муаллимрихъ яб акализ ва абурун вилик суалар эцигиз абурун арада ацукьнава жагъанай. Исадин ван хьайибур адан акьулдал ва ада гузвай жавабрал гьейран тир. Ам акурла, дидени буба мягьтел хьана амукьна. Я хва, — лагьана дидеди, — вуна чаз вуч авуна? Ви бубани зун рикӀик гъалаба кваз вахъ къекъвез хьана. Куьн захъ вучиз къекъвена? — жаваб гана Исади. — Зун зи Бубадин кӀвале хьана кӀанзавайди квез чизвачирни? Амма абур Исади лагьай гафарин гъавурда гьатнач. Ам абурухъ галаз элкъвена Назаретдиз хтана. Исади абуру лагьай вуч хьайитӀани ийизвай. Адан дидеди Ярусалимда хьайи агьвалат рикӀел хвена. ЧӀехи жердавай Исадин камал гзаф, Аллагьдини инсанри адахъ ийизвай майилар артух жезвай.